Dans la pénombre d'une petite chambre, la flamme vacille sur les murs tapissés d'herbes séchées. Paracel penche sur ses manuscrits, le visage brûlé de concentration. « Ok, et si la plus grande médecine dormait déjà dans l'âme ?» Yo murmurait-il. La plume gratte, la cire coule, la nuit s'épaissit. Il trace un cercle à la craie sur la table, symbole de l'unité perdue entre le corps et l'esprit. Yoga, le corps est un sanctuaire. Yo, soufflait-il. Yobé. Et je n'y entrerai qu'avec respect. Yo, au dehors. La pluie efface le bruit des hommes. Il lève les yeux vers la fenêtre. La ville dort, mais son esprit s'ouvre comme un laboratoire secret. Dans le silence, il comprend. Guérir, c'est se souvenir. Au matin, la pluie a lavé les rues. Paracel traverse le marché, observant les visages fatigués. Yoga, et si chaque fièvre parlait? Yo, se demandait-il. Une jeune femme lui montre sa toux. Il ne regarde pas la gorge, mais les yeux. Et qu'adisse-moi ce que ton cœur ne peut plus dire. Yo, la foule s'arrête, déroutée par cette douceur. Ogué, le remède agit selon la lumière de celui qui le reçoit. Yo, explique-t-il, yoga, et selon le cœur de celui qui le donne. Yo, un vent clair chasse l'odeur de peur, et la ville, à un instant, respire mieux. Dans le grand amphithéâtre, les docteurs en robe noire lisent Galien. Paracel écoute, puis dépose un livre sur la flamme. Le canon d'Avicenne. Yobé, je brûle la répétition, pas la sagesse. Yo, la foule s'indigne. Il poursuit. Hegel, la nature est un livre ouvert, et nous n'en lisons qu'une ligne. Yo, la cendre retombe comme neige. Yobé, la guérison commence dans la vérité, non dans la peur. Yo, et le silence qui suit brûle plus encore que le feu. Dans une mine humide, un ouvrier blessé gémit. Paracel pense sans hâte. Yoguet appelé parle aussi. Yo, le mineur sanglote. Yo, le mineur sanglote. J'ai perdu mon frère là-dedans. Yo! Ega, alors, Yo, dit le médecin. Yoga, c'est ton âme qu'il faut délier. Yo, il pose une herbe sur la peau et prie en silence. Yoga, le corps n'est que le miroir de la mémoire. Yo, l'homme ferme les yeux et son souffle s'apaise comme une corde réaccordée. Le soir, il rentre dans sa chambre. Les bougies achèvent de mourir. Yogué, la médecine sans amour est morte. Yo, écrit-il. Il ferme son grimoire. Regarde le cercle tracé le matin même. Yogué, que mon art demeure service, non domination. Yo, la flamme vacille, mais ne s'éteint pas. Au dehors, la pluie s'apaise. Au dedans, il n'est une lumière qu'aucune autorité ne pourra éteindre. Aux portes de la ville, la peur a remplacé les prières. Des familles gisent sur des litières, la peau luisante de fièvre. Paracel s'avance sans masque, le regard clair. Ogué, n'apportez pas seulement vos plaies, Ye, dit-il calmement. Ego, apportez vos histoires. Ye, les malades se taisent, surpris qu'un médecin leur parle comme à des êtres entiers. Il écoute une mère épuisée décrire les cauchemars de son fils avant la maladie. Yoga, le corps, parle le langage que l'esprit a oublié. Yo, murmurait-il. Puis, il écrase une herbe dans l'eau, fait boire l'enfant, pose la main sur son front. Yoga, la guérison commence quand la peur cesse de régner. Oh, sous le porche d'un hôpital, un médecin en robe noire le provoque. Yoga, tes prières guérissent-elles mieux que nos scalpels? Yo, Paracel, ne hausse pas le ton. Yoga, ni les tiennes, ni les miennes. Yo, répondit-il. Ogo, seul l'esprit consent. Yo, le savant ricane, mais la foule écoute. Paracel prend la main d'une jeune fiévreuse, respire lentement, et son rythme s'apaise. Yoga regarde, Yo, dit-il au docteur. Yoga, le pouls se souvient avant la pensée. Oh, le silence tombe, lourd et lumineux.
Yoga, la science ne perd rien à écouter l'âme. Yo conclut-il. Et pour la première fois, le rival baisse les yeux. Dans son atelier, Paracel consigne ses expériences. Les murs sentent la menthe et la cire. Yoga ne cherche pas le miracle, cherche la loi vivante. Dio, dit-il, à son jeune apprenti. Il dose une goutte, observe, note. Yoga regarde la plante, elle sait déjà ce qu'elle doit faire. Nous devons apprendre à écouter. Yo, l'apprenti s'incline, fasciné. Paracel sourit. Ego, le corps aussi parle par symbole. Si tu l'entends, tu deviendras médecin. Sinon, tu resteras technicien. Oh, le vent passe, et les fioles tintent comme des cloches discrètes. Une femme lui apporte un talisman acheté au marché. Yoga, croyez-vous qu'il guérisse? Yo, demande-t-elle. Paracel le tourne entre ses doigts. Yo, l'objet ne guérit rien. Mais ton intention, oui. Yo, il trace un signe simple sur le ruban, le lui rend. Ega prie non pour recevoir, mais pour te souvenir. Yo, les larmes montent, légères. Yo, les larmes montent, légères. Yoga, le symbole n'agit pas seul. Il éveille ce que tu portes déjà. Yo, elle serre le ruban contre sa poitrine. Yoga, alors je prierai pour me rappeler. Yo, il sourit. Et Kabé, c'est là que commence la vraie médecine. Yo, les rumeurs grandissent. Yo, sorcier! Yo, crient les traits. Ega, rebelle! Yo, jure les prêtres. Paracel continue d'écrire. Yoga, qu'ils brûlent mes mots, ils n'éteindront pas le feu intérieur. Yo, il ferme la fenêtre sur le tumulte, souffle sur l'encre encore humide. Yoga, l'homme qui se connaît, devient invulnérable, car il transforme sa blessure en passage. Yo, la pluie frappe la vitre, le silence l'enveloppe. Au milieu du vacarme du monde, il garde la paix d'un temple. Sous un ciel d'ardoise, Paracel chemine à travers les montagnes. Les chemins sont boueux, les vents chargés d'odeurs de sel et de pierre. Il s'arrête devant une cabane de bois où un vieil ermite médite près d'une source. Yoga, que cherchais-tu, voyageur? Yo, demande l'homme. Yoga, la racine du remède. Yoa, l'ermite sourit. Alors bois. Yo, Paracel s'agenouille. Goûte l'eau froide. Elle a la saveur du silence. Yoga, l'âme est cette source. Yo, dit l'ermite. Yoga est toujours pur, même quand la boue la cache. Yo, le médecin ferme les yeux, et l'eau coule aussi en lui. Une mine s'est effondrée. Paracel descend avec les secouristes, la torche à la main. Un mineur hurle de douleur, le bras brisé. « Ogué, ne crains pas, lui dit-il. Et Ogo, ton corps te parle. Écoutons-le. » Yo, il pose une main sur l'épaule de l'homme, ferme les yeux, inspire lentement. Le mineur, d'abord tendu, se met à pleurer. « Ogué, mon frère est mort ici. » Yo, Paracel murmure. Yoga alors t'appelait, porte deux douleurs. Laisse l'une guérir l'autre. Yo est dans la lumière tremblante, le cri devient souffle. À Bâle, un jeune étudiant raille sa méthode. Yo, demande-t-il. Paracel répond calmement, Diogé, dans chaque regard qui s'apaise. Yo, il place une main sur le cœur du jeune homme. Il fait sens. Yo, le rythme change, la respiration se régularise. Yoga, ce n'est pas de la magie. C'est la mémoire du corps. Yo, l'étudiant balbutie, troublé. Yoga, la science. Yo, ajoute Paracel. Yoga n'est pas froide si elle est sincère. Elle devient prière. Yo, le jeune homme baisse la tête, touché sans comprendre pourquoi. Un noble puissant exige une potion miracle. Diogé, je veux guérir en un jour. Yo, Paracel le regarde sans crainte.
Yoga, désirais-tu guérir ou paraître guéri? Yo, le silence s'installe. Il propose 3 remèdes. La marche, la simplicité et le pardon. Le noble hésite. Puis baisse la tête. Yoga, combien dois-je payer? Yo, Paracel sourit. Rien. Mais cela te coûtera ton orgueil. Yo, le noble comprend, lentement. La véritable richesse a changé de main. Cette nuit-là, Paracel allume un feu. Autour de lui, les livres anciens, les dogmes usés, les certitudes mortes. Il en jette un dans les flammes, le canon d'Avicenne. Au guet, je ne brûle pas la science, je brûle l'idolâtrie. Les pages se tordent comme des serpents de lumière. Il regarde la cendre retomber et murmure. Yoga, le savoir doit redevenir vivant, sinon il devient prison. La pluie commence à tomber. Mais la flamme ne s'éteint pas. Elle se reflète dans ses yeux comme une promesse. Dans la grande salle de l'université de Bâle, Paracel fait face à une assemblée hostile. Les docteurs citent des textes, les notaires grattent leurs plumes. Hoguet, vous défiez nos lois, nos maîtres, nos traditions, eux accusent l'un d'eux. Paracel répond calmement. Je ne défie rien, je rappelle la vie. Vos lois sont mortes si elles ne servent plus le vivant. Un murmure traverse la salle. Une vieille femme se lève et témoigne. Yoga, il m'a guéri sans scalpel, sans peur. Le silence retombe, plus lourd que la honte. Yoga, la vérité n'a pas besoin de siège. Conclut Paracel. Yoga, elle se tient debout dans le cœur des simples. Après le procès, il parle à ses disciples, et ce que vous appelez invisible n'est pas inexistant. C'est la racine de tout visible. Il dessine sur le mur un cercle traversé d'une flamme. Le corps n'est qu'un vêtement de l'âme, et l'âme, un vêtement de l'esprit. Quand les 3 s'accordent, la santé apparaît. Les étudiants notent avec ferveur. Yoga, ne cherchez pas à dominer la nature, unissez-vous à elle. Et l'un d'eux comprend enfin. La vraie science ne s'oppose pas à Dieu, elle le découvre. Une mère éplorée lui amène son fils, muet depuis la mort du père. L'enfant fixe le sol, immobile. Paracel s'assoit à côté, ramasse une ficelle, la noue lentement. L'enfant l'imite. Yoga, tu vois, murmurait-il. Oga, c'est déjà un langage. La mère pleure. L'enfant tire sur la corde, rit soudain. Yoga, la vie ne s'est pas tue, elle s'est cachée. Paracel ferme les yeux. Ego parle quand ton cœur voudra. Et le lendemain, dans le calme du matin, un mot jaillit, simple, mais plein. Maman. Dans un hospice de montagne, Paracel veille sur des mourants. Il ne parle pas, il écoute. Une femme tend la main. J'ai peur. Il répond doucement. La peur est la douleur de l'âme qui se souvient de la lumière. Il bénit un bol d'eau sans cérémonie. Il béboit comme si la paix y reposait. Les malades s'apaisent. Le silence s'épaissit. On accuse son geste de supercherie. Mais il sourit. Si l'esprit guérit, bénissez le placebo. Il prouve que la foi respire encore. Un soir, son apprenti revient furieux. Il t'insulte, il te chasse, et tu ne réponds pas. Paracel sourit tristement. La colère est un poison précieux, si tu sais le transformer. Il allume une lampe. Yoga regarde la flamme. Elle brûle, mais n'explose pas. C'est cela, la force du cœur. L'alchimie commence ici. Conclut Paracel. Yoga dans la transmutation des émotions. Et l'ombre sur le mur ressemble à une auréole. Sous un ciel de plomb, Paracel quitte Bâle. Les cloches sonnent comme un adieu ironique.
Derrière lui, les docteurs triomphent, mais leurs visages paraissent vides. Ils marchent sans se retourner. Yoga qu'ils gardent leur chair? Yo, murmurait-il. Yoga, je garde la flamme. Yo, dans son sac, peu de livres, mais une foi intacte. Les passants le regardent passer, sans savoir qu'ils croisent un homme qui transporte plus qu'un savoir, une révélation. Il respire profondément et dit tout bas: Yoga, le vent sera mon université. Yo, dans un village isolé, la peste à tout prix, sauf le silence. Paracel s'installe dans une grange et soigne les survivants. Une vieille femme lui dit: Yoga, pourquoi t'aider, étranger? Étranger, tu seras rejeté comme nous. Il répond simplement: Yoga, alors nous serons rejetés ensemble. Il mélange des herbes, pris sans bruit. Réchauffe l'eau avec un souffle. 3 jours plus tard, la fièvre baisse. Les paysans murmurent qu'il parle aux anges. Il répond: Yoga, non. J'écoute seulement les âmes. Sur une route de campagne, il croise un pèlerin épuisé, le dos voûté sous un sac de pierre. Yoga, pourquoi portais-tu ce poids? Yo, demande Paracel. L'homme répond: Yoga, pour expier mes fautes. Yo, Paracel ôte une pierre, puis une autre. Diogo, la souffrance n'est pas un chemin, c'est une étape. Quand tu comprends, tu n'as plus besoin de la traîner. Yo, le pèlerin pleure, libre soudain. Yoga, où trouver la paix? Yo, Paracel sourit. Yoga, là où tu cesses de te punir. Yo, au bord d'un lac brumeux. Paracel médite. Le reflet de la lune tremble sur l'eau. Une voix intérieure murmure: Yobé, l'homme est une étincelle du cosmos. S'il s'oublie, la flamme s'éteint. Yo, il ouvre les yeux, le visage apaisé. Il comprend que la maladie du monde vient de l'oubli de l'âme. Il inscrit dans son carnet: le médecin est un miroir du ciel dans la chair. Un éclair illumine le lac. Yoga, que la science apprenne à prier. Yo, dit-il doucement. Yoa, alors, la terre guérira. Dans une auberge pauvre, il écrit une dernière lettre. La bougie vacille. Yoga, à ceux qui viendront après moi, ne croyez pas qu'on puisse guérir sans aimer. Dieu, l'encre coule comme une prière. Yoga, l'âme et le feu, le corps, sa lampe. Prenez soin des deux. Yo, il scelle la lettre, souffle la flamme. La nuit s'étend, mais dans le silence, une lumière invisible demeure. Paracel ferme les yeux. Yoga, et que la médecine de demain se souvienne de l'invisible. Yo et le vent emportent la cire fondue. Dans une grotte isolée, Paracel prépare un petit fourneau. Les flammes dansent sur les parois humides. Il parle à voix basse. Yobé, tout ce que j'ai brûlé dehors, je dois maintenant le purifier dedans. Yo, il jette dans le feu un fragment de parchemin. Orgueil, puis un autre. Peur, la chaleur monte, les larmes aussi. Yoga, l'alchimie, commence quand l'homme cesse de fuir son ombre. Yo, le métal fond, l'air vibre. Dans le crépitement, il croit entendre une voix. Yoga, le feu ne détruit rien. Il révèle. Yo. Au matin, il contemple un bol d'eau claire. Son reflet tremble. Ega, voilà mon véritable laboratoire. Yo, murmurait-il. Il plonge un doigt dans l'eau et l'onde se propage. Yoga, chaque pensée crée une onde dans le monde. Yo, son apprenti, silencieux, regarde. Yoga, maître, comment savoir si l'âme est pure? Yo! Paracel répond doucement. Ego, quand on regarde, n'y cherche plus rien à corriger. Yo, le vent fait frémir la surface, et soudain le reflet devient lumière. L'eau,
semble respirer. Une nuit d'orage, la foi vacille. Iowa ai-je seulement servi à quelque chose? Yo, murmurait-il. Les éclairs frappent la montagne. Il sent le poids de l'exil, l'ingratitude des hommes. Puis il se souvient d'un enfant guéri, d'un sourire revenu. Il ferme les yeux. Yoga, le désespoir, est un métal lourd, mais même lui peut devenir or. Yo, le tonnerre s'éloigne, le feu intérieur renaît. Dans le silence, il rit doucement. Égal univers m'éprouve, non pour me punir, mais pour me polir. À l'aube, il marche sur un plateau de brume. Chaque goutte d'eau suspendue semble une étoile. Yoga, il n'y a pas deux mondes, yo dit-il. Yoga, le visible et l'invisible sont un seul souffle. Yo, il étend les bras. Yoga, l'homme n'est pas séparé du cosmos. Il en est la conscience éveillée. Yo, les oiseaux surgissent, traçant des cercles autour de lui. Il comprend que la guérison n'est pas un acte mais un état. Et pour la première fois, il se sent entièrement guéri. Le soir, il retourne au fourneau. La flamme est douce, presque invisible. Dans un creuset, il verse un peu d'or fondu et murmure. Yoga, ce n'est pas le métal que je transmue. C'est moi. Yo, la lumière éclaire son visage paisible. Il écrit. L'homme devient ce qu'il comprend. Puis il souffle sur le feu. Non pour l'éteindre, mais pour le rendre au vent. Le silence devient total, lumineux. La matière, l'esprit, l'âme, un seul mouvement. Un matin d'automne, Paracel reprend la route. Ses pas sont lents, mais son regard éclaire tout ce qu'il croise. Les arbres se dénudent, la terre respire. Yoga, tout retourne à la source, même la lumière. Yo, murmurait-il. Un jeune moine marche à ses côtés. Yoga, où allez-vous, maître? Yo, Paracel sourit. Yébé, là où l'esprit enseigne sans mots. Yo, le vent emporte sa cape. Sur le sentier, il ne reste qu'une empreinte légère comme une pensée. La nuit venue, il s'allonge sous les étoiles. Yogwe, chaque homme est une étoile en miniature. Ya, dit-il, yoga. Un rat, et chaque étoile, un homme endormi. Yo, il ferme les yeux et sent la lumière descendre dans sa poitrine. Les constellations semblent se mouvoir lentement. Il entend le battement de la terre comme un cœur vivant. Yoga, le ciel n'est pas au-dessus. Il est en nous, Yo, murmurait-il. Et pour la première fois, il ne distingue plus le dedans du dehors. Le matin suivant, on le trouve assis contre un arbre, le visage apaisé, les mains jointes sur un carnet de points. Une phrase y brille encore à l'encre fraîche. Le véritable médecin ne guérit pas, il rappelle à la vie. L'apprenti s'agenouille, pleure sans bruit. Une brise légère soulève la page et la porte vers la lumière. Nul ne parle. La nature elle-même garde le silence. Comme si elle saluait un retour. Des années plus tard, un médecin redécouvre ses écrits. Yoga, l'âme comme source du remède. L'homme l'est-il à voix haute. Les élèves écoutent, fascinés. Yoga se fout de Paracel avait raison, Yo murmurait-il. Yoga, la science a oublié l'esprit. Il lève les yeux vers le ciel. Yoga, peut-être est-il temps de réapprendre. Yo est dans la flamme de la lampe, un reflet doré semble danser, comme un écho du feu ancien. Le souffle du maître traverse encore les siècles. La voix de Paracel résonne, hors du temps. Égay, l'homme, qui connaît son âme, n'a plus peur. Il devient guérisseur, car il ne sépare plus rien. Yo, l'image du feu, de l'eau et de la lumière, se fond dans une seule clarté.
Le vent, la chair, le souffle, tout respire ensemble. Ogé, la médecine de demain est déjà née. Dans ton regard, dans ton paix intérieure, dans ton cœur. Yo! Une dernière flamme danse sur l'écran du monde, puis se change en lumière. Le voyage est accompli.